be all the honor. Thank you, Lord. Thank you, Father. Glory and honor be unto your holy name. Hallelujah. Good evening. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Good evening, good evening, good evening. My dear sisters, una good evening, una good evening o. God bless una. As una dey come online, una good evening. Messiah is the King of Kings. Messiah is the Lord of Lords. Messiah is the King of Kings. Jesus is the Lord of Lords. Hallelujah. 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 My dear sisters, una good evening. Good evening, Sister Favor. Good evening, good evening. God bless all of una. Good evening, my dear sister, my children. How every one of us dey? Una good evening, all of una wey dey join me. Sandra, good evening. Mariam Vigate there. Good evening, my dear sisters. God bless una. I give God all the glory for the opportunity wey all of us take dey together today. I thank God for all those wey dey come online. God bless all of una. I give God all the glory. I thank God for his goodness. Amen. Another Thursday don reach. Another Thursday don reach wey we take come together, wey we dey take dey come together, take talk the things wey be say most of the time we no dey hear am from inside church. But all wey we dey do for here na talking about things wey dey happen in a Christian perspective. How we Christians see am, how e be say things dey be the way wey dem be so. Hallelujah. My dear sisters, before we go start, make we pray as we normally dey take dey pray. Hallelujah. Father, we just want to thank you. We glorify your holy name, O Lord. We give you thanks. We give you praise. You are the beginning and the end. There is none like you. Lord, you said in your word, O Lord, that all you hate about us is our sin. You love us so much that you gave your only begotten Son to die for our sake. Thank you, Lord Jesus Christ, because no price, no price is bigger than that. Thank you for the righteousness that you have made us to be righteous because of your Son. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Father. And you say, if we follow you, we will be like the tree by the riverside. Thank you, Lord Jesus. Thank you, I am that I am. To you be all the glory. Father, this evening, every word that is going to come out from my mouth, oh God, may it not be mine, but yours. Holy Spirit, come and take absolute control. I cover this place with the blood of Jesus. I cover myself with the blood of Jesus. Everyone that is going to come online, I cover them with the blood of Jesus. Even the ones that will hear this, I cover them with the blood of Jesus. I cover my children with the blood of Jesus. I cover every child in this world with the blood of Jesus. To you be all the glory, to you be all the honor. In Jesus' mighty name we pray with thanksgiving. Amen. Amen and amen and amen in Jesus' name. Hallelujah. My dear sisters, una good evening again. God go bless all of una. Una see say today, my today topic na rape. Rape. Today's topic na rape. My dear people, na wetin be rape? According to those wey speak Oyibo, e say rape na to enter somebody body, because na somebody dem dey use now, to enter somebody body by force, wey the person no allow am say make e enter. The person enter the person body by force. So now, something na im make me come out this evening, bring this rape as a topic, because this rape matter, E don dey go for a very long time. I dey cry the one wey I dey cry on Sunday, say one girl wey dey university, third year, dem just carry am, rape am finish, dem kill am for inside church. Inside church. Na where dem say make person run go. You dey for inside house, dem go pursue you. You dey outside, dem go pursue you. You still run enter God house, dem still come there, come do their evil. Dem still come do am for inside church. My dear sisters, I dey talk that one for hand, e never finish. On Monday, na im news knack gbam for the city where I dey live. The city where me dey live for here. Dem show am for newspaper. E dey for television. Say children, small small children from ages of 12 to 3, abi 5 years old. From 12 to 5 years old. Dem carry dem, dey rape dem. Put am take do cassette. Take am do video. More than 3,000 copies of video na im dem see concerning these children. And who do am? No be person wey dey far o. No be person wey dem no know o. This one na im mama husband. Na im do am. E carry the small boy of 10 years old. Na only God know when e don dey do am dey come. Wey e go take reach 3,000 videos. No be say e use only himself. E still invite people from far. Make dem come, come join am. Dey use that pikin. Children wey dey play for that area, na so dem carry dem join body too. Dem carry dem join body, video dem until police burst dem last week for here. This one happen for Munster here, for Kinderhaus. My dear sisters, I come look and say, no matter where person dey, evil dey there. Evil dey waka. Evil dey waka. Woman wey dey comot go work, leave pikin for husband for house. You no know wetin the man dey take the pikin dey do. The one wey dem kill for inside church, that one dey there, I dey cry that one because of the parents. Then this one come join. My dear sisters, wetin dey go on? Wetin dey happen? Wey be say e never happen before. How Bible see this issue of rape? How Bible see am? Wetin Bible talk concerning this issue of rape? E don first happen before? Because most of the time, if I dey follow una dey talk, I go say e never get wetin never happen before for this world. E don happen. And e dey for inside this Bible. I go start am from Genesis. Genesis na the one wey be say brother to brother, sister to sister, brother to brother do. Make I read am, make I take that one start before I go really start to talk wetin I wan dey talk. Na two I wan read. One go be from Samuel, wey be brother to brother, wey be family to family. Then the one for Genesis na friend, na neighbor, friend and neighbor. Ehen. Na im that one take happen. Genesis 34 for verse 1. Now I go for read am. E say, "And Dinah, the daughter of Leah, which she bare unto Jacob, went out to see the daughters of the land." E just go out to make e go see other girls as dem be friend, make e go greet them. "And when Shechem, the son of Hamor, the Hivite prince of the country, saw her, he took her and lay with her and defiled her." You know say those days, girls dey keep themselves as virgin. They go keep themselves till when they marry. But this girl, im dey go visit im friends, as e dey waka dey go, and young man come take am, discharge everything wey e don dey keep for a very long time. Sleep with am by force. Make una read Genesis 34 from verse 1 down. Una go see the story. How the thing take waka. At the end of the day, the father come dey beg, say, "Abeg, make dem allow," because Bible talk am that time, say, any man wey e sleep with, wey e rape any woman, e go marry am. That is for Old Testament. E go marry am. E go must marry that person. That was those days. But nowadays, there is a difference. There is a difference because so many things dey involved in that marriage. Okay, make we read brother to brother own. That one now na somebody, na neighbor. Na im do that one, neighbor. Then make we read brother to brother, wetin dem do each other. For the book of 2 Samuel, 2 Samuel 13, my dear people, I wan analyze am before I go go the thing wey I wan really talk today. I wan tell una say bad thing don dey dey, no be today. But e get how God say make dem dey take dey handle am, and how people go take heal from the pain wey this rape dey keep down. Hallelujah. Now, e say 2 Samuel 13 from verse 1. E say, "And it came to pass after this that Absalom, the son of David, had a fair sister." Im own sister o. But no be the same mama. No be the same mama na the two of them get. The own sister. E say, "Whose name was Tamar, and Amnon, the son of David, loved her." Then make I jump to verse 3. E say, "But Amnon had a friend whose name was Jonadab, the son of Shimeah, David's brother, and Jonadab was a very subtle man," which means a very wicked person. Bad bad thing na e dey think for head, this Jonadab. "And Jonadab said unto him, Lay thee down on thy bed and make thyself sick. And when thy father comes to see thee, say unto him, I pray thee, let my sister Tamar come and give me meat and dress the meat in my presence, that I may see it and eat it at her hand." I dey jump am o. I go verse 7. And then David the king, after coming to see the son that was sick, the son send am say make he go meet the daughter, make he send the daughter to am. So then David went home to Tamar, saying, "Go now to thy brother Amnon's house and dress him meat." So Tamar went to her brother Amnon's house, and he was laid down. And she took flour and knead it and made cakes in his sight and did bake the cakes. Then I jump to 11. And then he had brought him unto him to eat. He took hold of her and said unto her, "Come lie with me, my sister." And she answered him, "Nay, my brother, do not force me, for no such thing ought to be done in Israel. Do not thou this folly. And I whither shall I cause my shame to go? And as for thee, thou shalt be as one of the fools in Israel. Now therefore, I pray thee, speak unto the king, for he will not withhold me from thee." If you go tell the king say you wan marry me, the king no go say no. But he, the brother, wanted to take it by force. That spirit of taking wetin no belong to am, that thing wey dey push them, wey be mental sickness wey dey their brain, to dey take that thing wey no belong to them. And then, howbeit he could not hearken unto her voice. That is verse 14. But being stronger than she, forced her and laid with her. So, because you feel say you get power, because you feel say you know pass, you get power pass the girl, you go fit press am down, or you get power pass the pikin, you go fit press am down. You take by force, take disvirgin the girl, take destroy the boy. The one wey happen for this my city so, na boys. Boys. A child of 10 years old, 10 years. Na only God know when they don dey use that boy dey come till this time. That child is no longer a child. That pikin, him head no correct again. That pikin don die emotionally. That pikin don die psychologically. When they rape somebody, the fear, first of all, wey dey follow am. That fear of say you no help. Nobody, no matter how you wan shout. The fear of say, "Hey, how I wan survive now?" The fear of say na death, you and death dey look each other face to face. That fear, first of all, e go kill the person three times more than the normal die wey e wan die. My dear sisters and brothers alike wey dey watch me this evening, wetin this rape dey do for people body? Wetin e dey do? Because the people, the men and women wey dey do am, because women too sef dey rape people. The men and women wey dey do am, wetin dey worry them? Wetin dey do them? An evil spirit has taken over their life. An evil spirit has taken over their brain. An evil spirit has taken over their being. Wey go make am be say during this period, they no wan hear anything, they no wan know anything, they can kill. First of all, if they see say you recognize them, you know them, they can kill you there. This sexual assault, this rape, emotionally, e go destroy the person, trauma. E no go fit dey sleep. The person no go fit dey sleep. E go dey cry, so so cry. This thing go affect the future of this person wey rape happen to. When rape happen to somebody for Africa wey we for call, they'll say, "Hey, na him waka go there na. No be so e do, no be so e do." Nobody get right to take wetin dem no give am for human body. Nobody get that right. As a woman, as a lady, you dey free to waka go anywhere where you wan waka go. You dey free. God don born us, give us freedom. He give us freedom. As he give man, na so he give woman. Freedom. Why e be say na our own dem dey take, or na dem dey take? Why? Why? It is not about how beautiful you are na dem dey take rape person. No. It is not about how ugly you dey na dem dey take rape person. No. It's just that sometimes you go dey the wrong place at the wrong time. Like that girl now for that school wey for inside church, wey dem go kill for inside church, rape am for inside church. Person go say that one e no hide reach. Enter church, go dey read because light no dey. These little children wey their mama leave behind, dey go work. E go say e no do reach. For years, dem dey abuse these children. Wetin this rape dey do for body? Wetin e dey do for person life? Because anybody wey go through that pain, that person is destroyed. That person can never be a human being again. A normal human being, that person no fit be. But today, emotionally, that person don dey destroyed. Trauma, fear. E go wake up for night, dey sweat because of fear. Shame go follow am. Because e no go fit talk and come and say, "See wetin happen to me o, see wetin I see." Because e go say maybe people go dey talk say na him cause am, na him drag himself go there, na him go do one thing, one thing. E go dey give himself the blame. Thereby, e go dey die for inside body again and again and again. Eh? E go dey die for inside body. Because e no go fit talk am come out. Shame no go let am talk am come out. E go dey cry for inside body. Anytime wey e remember, anytime wey e think of the situation, that is if dem no kill am throw away. Anytime wey e think of am, goose pimples go enter im body, sweat, e go dey sweat because of wetin e see. Ah, I no know as I go fit to explain this thing. You go see some children wey dey versatile before, wey be say everything that they run up and down, they talk. All of a sudden, they go draw back. They go draw back. They no go fit dey talk again. Some of them, na so so vex they go dey vex. So so vex na they go dey vex. Those people, they no dey ever trust anybody for this life again. Whether man o, whether woman o, they can no longer trust anybody. That is a destruction. Wey they don destroy the person life. When they don destroy that person life finish, you no go ever fit trust anybody again for life. No way. No matter how he try, he cannot. So many people dey for husband house today. Men dey complain say their wife no dey, they no dey let them touch them. They no dey allow them, you know, feel free with them. All because of their past. Make they go search the past of that kind of woman. Go look at the past of that woman. You go see say something dey under why e dey frigid. You go dey husband house, your husband go wan touch you, you go dey shock up and down, you go dey fear because of wetin you don experience before. So many lives have been destroyed. Hallelujah. Even for inside church, e dey happen. My dear sisters, especially this one now wey happen for, because this program, I dey tell una say na for mama and pikin and papa dem wey like to join. This one now wey happen for my village where I dey live. You dey go work, you dey go out, you get relationship. You never understand the person, you no know the person well. Carry your children. Carry your children. Because this heart, e no dey let them open for person, make person dey see. E no dey let them open. If person tell that woman say, na police na im let am know say that kind thing dey happen. Because the man don threaten the pikin. Say make e no talk. So we women wey dey for house, how we suppose to take know? How we go fit take know when this kind of a thing dey happen? How we suppose to take know? Adult now, they go say na him waka yeye waka. Why e be say only him go waka for night? Why e be say e go wear cloth wey e come go dey show all him body? Why e be say that they get why? But what about innocent children? Why e still dey for innocent children? Woman wey say make him go work, go find something wey they go eat. Before e go come back, him pikin don turn to another thing. They don turn him pikin to something else. Hallelujah. This man went to carry other people from outside to come and be using this particular child. To come and be using this particular child. My dear sisters, you have to be Careful. Watch your children. Listen to your children. Listen to them. Because the kind Africa where we from come, when small thing happen like that, pikin wan tell you, you go hold him mouth. Shut up your mouth. Na everything na you dey talk. Wetin you go find for there? No. Allow pikin talk. Make we dey listen to our pikin. Make we dey listen to our children. Because the problem wey that thing don cause for those pikin body no be small thing. How we wey be mama go take know? How we go take know say that kind thing dey happen? When you wan near am, you wey even be im mama, e go dey hide from you. E go dey run. E go dey run. If you be mama wey put eye down well, you go see say your pikin wey you leave when you dey comot, by the time wey e dey waka pass you, e no dey waka well again. E no dey waka well again. Something don scatter in between im legs. I dey shout am come out now, my dear sisters wey dey for this forum. I dey shout am come out. Abeg, make una dey look una children. All these things no dey happen from outside, only outside o. Inside house sef, kpakpa. Uncle, auntie, neighbor, brother this person, sister this person. Make una put eye down well o. No be everything, no be everything wey no be as you be, no be so another person be. Evil minds are everywhere. Evil thinking are everywhere. How we go take know when this kind thing happen to our children? How we go take know? How we go take know, my dear sisters? First of all, that pikin no go trust anybody to tell anybody the thing, because e no fit tell you, because they don already threaten am. Those wey use am go already threaten am say, if you talk, we go kill you. We go kill your mama, we go kill your papa. Una know na, for this area, this Oyibo land where we dey, how the madness dey for them here. The pikin go dey vex also vex. Number two, the pikin go dey vex also vex. Some dey wey be say they go just isolate themselves, close door, dey do their own thing. Before you open mouth wan talk to am small, e don shock. E don dey fear fear. E don dey fear fear because of wetin happen to am. E no go fit dey open again. E no go fit even follow im mate play. If you dey tell am say go play for outside, e go tell you say no, e wan stay inside house because of wetin e don experience. E go dey wash im body, so so wash, go enter bathroom 20 times. If e enter the bathroom, e no go wan come out. It's either e dey overwash himself or e no go like to wash himself at all. E no go like to bath. E no go like to get up for im bed. Depression go come enter. Depression go come enter. My sisters, una dey listen so. Una check, una dey listen. The pikin, if e dey know book well well for school before, e no go know anything again. Because no be school matter, no be dey im body. As dem dey teach, im mind dey another place. Im mind dey another place. So if you see say your pikin dey do the way dey clever before, no dey clever again. My dear sisters, put eye for ground. Put eye for ground, dey search wetin dey happen to your pikin. Dey look well to know what is actually going on with my children, what is actually going on with my child. Hey, most of the time, we dey feel say, ah, this person wey I wan go leave this pikin for so, if I leave am for am, problem no dey. After all, I know am well well. Na my brother in Christ, na my sister in Christ. Na there the dirty dey from come, na there the dirty dey. Because he don know say dem don trust am, nobody go carry eye go inside. He believe say that trust wey dem trust am so, he go hold that one, use am take operate. And when the pikin go come dey talk, we go do like say, ah, ah, how you go dey talk this kind thing, this pikin? Are you sure? Are you sure? If he no sure, he no go talk. He no go talk so. If e no sure, e no go talk am. Hallelujah. My dear sisters, make we no lose guard o. Make we no lose guard. Make we no lose guard for all these children wey God take give us gift. Make we no lose guard. Any small thing wey pikin dey tell us, make we dey listen. Make we no dey push pikin comot say, "Oh, you are disturbing." Maybe na that particular time na him wan really tell you. Maybe at the quiet time when you dey quiet, you and him sit down, if he no wan tell you that time. But maybe during the time when you dey make your telephone call, or you dey cook, or you dey wash, maybe na that time him mind take tell am say make e come tell you wetin happen to am. Make we no dey push them away. Make we no dey draw them comot. When they wan tell us something, no matter how small the thing be, no matter how senseless e dey, make we listen and make sense out of wetin dem dey tell us. My dear sisters, how we go do am? How we go do am? Especially we wey be women. How we wan take do am? Those wey be say dem never marry, wey be say we dey get relationship, you know say you go do courtship before you begin dey marry somebody. As you dey do that courtship, my dear sister, search for him past. Search for him past. Look for who know am. Look for who know am. Not just carry person wey you no know, carry put for house. When you know say you get children, not just carry anybody, carry put for house. Find who know am. Search for him past. Search wetin make am comot for where e first dey before. Wetin make am e leave the relationship wey e first get before. Because no be you go be the first person for him life. Search for him past, to know him past. Because without that him past, you no go know am as a person. When dem dey announce this thing for TV, the man don get record, long, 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 very long one of child abuse. Very long one. And the woman no know. He carry am enter house as boyfriend. Before you bring a man into your home, to your children, make sure you don first test the man, you don know am well well before you go carry am come near your children. Some people go just sit down, once they don get relationship like this, they'll just, the next thing na to carry their children put for front. E no make sense. Keep your children away from your relationship first until you are sure. Keep your children away from your relationship until you are sure. Sometimes even putting the children in front will even destroy a lot of things for the children also. Because they know you this today as papa. Tomorrow, you and that one break up. You bring another one again as uncle. That one break up again. You bring another one again. So keep the children away from your relationship first of all. Until you dey sure of wetin you dey do. Until you know wetin you dey do. No just carry anybody wey you see, carry enter your house. Dey carry your children, dey say, "Look at your uncle." Which uncle? Where your uncle go? Wetin concern am concern your children? Protect your children. It is your duty to protect your children. Na your duty. Any pikin wey go through all this kind of a thing, na kill dem kill am. Kill. Because that child can never be normal again. E no dey, no get time wey e go take normal. E no get. E fit move on, e fit move on, e fit dey do the other things, you know, everybody with the way wey dey handle things. E fit move on, but e can never forget. E no go ever forget. Hallelujah. My dear sisters, I really, this topic, I don't know as I just want make God just help me. Help me bring everything wey dey inside me come out, because I'm so, I don't know. I don't know as I fit to explain my feelings. Some of them go use the children finish, they go kill them. They go kill them, they go kill them throw away. Wetin dey happen? What kind of evil na im enter these people? They say na mental disease, demonic disease, demonic madness na im enter them. Then let them go to the psychiatric hospital and treat themselves and not create pain for parents who are out there. Hallelujah. I just wan let una know say even with all these ones wey dey happen, even as e dey like this, say all these things dey happen, there is a God that sees all these things. I don do the verse own finish. This one now, na to tell una say God dey wey dey see all these things. No matter how, no matter how the thing pain reach, no matter how the thing pepper for body reach, those children, those little children, even if na the one wey I dey talk for Nigeria, na still somebody pikin, na still children, na still pikin. Person don sit down, train pikin finish, go reach university level, dey wait for 1 year say e go come out. At the end of the day, they take am for the person hand. My dear sisters, I want make all of us dey write and put for our page. No to rape. Hashtag no to rape. No. We refuse. We no be toys. We no be toy. Who wan do that kind thing? Make e go buy rubber. Make e go buy plastic. Na person na im born these children. Na person na im take care of them grow. They need to reap the fruit of their labor. Not to destroy them emotionally. Psychologically, emotionally, they kill the children for the person hand. But our God, our pacifier, our God wey dey dey, wey e say he go give us comfort. He say he go give us comfort. I wan read Psalm 9. Psalm 9 verse 9. He said, "The Lord is the refuge of the oppressed." Oh. Psalm 9 verse 9. The Lord also will be a refuge for the oppressed, a refuge in times of trouble. My dear sister, you go through this kind of pain, or you know somebody wey go through am, let the person know that in the time of trouble, there is God. In the time of trouble, God dey see everything wey person dey do. In the time of trouble, if we run to am, he go run to us. You don't need to kill yourself. So many dey die, because they cannot take the pain anymore, they will kill themselves. So many go dey depressed, lock themselves innerly, lock down innerly. They go lock themselves down innerly. All because of wetin person do them. But God, our Almighty God, is a comforter. Our Almighty God is a God that sees the inner pain of every man. No think say dem no go receive their punishment. So because of that one, you go wan take your own life. No. They will receive their own punishment. They will. Definitely, they will. Because our God is a God of justice, a God that judges right. If you wey be human being, you wan judge this matter, you go judge am with how you dey feel. But God dey judge. God dey judge am with how he feel say e suppose be. The correct punishment, na God dey give them. Make I read Psalm 147, verse 3 for inside. As I dey do this program today, my heart dey cry. My heart dey cry for wetin people dey do. Not only outsiders, even Christians, what we do, what we do in the hidden, God dey see am o, God dey see am. He say he heals the brokenhearted and binds up their wounds. Our God, he dey heal the brokenhearted, those wey their mind don tear, wey dem no get where dem go run go, wey dem no get who dem go tell. Say make dem, na him be the God wey dey fit heal am. Na him be the God wey dey fit bring everything to a successful end. And also, my dear sisters, I wan give us some, all this psalm wey I dey give una so. Na the one wey be say, if una see anybody wey dey go through that kind of a thing, una put am there. Put am there, share this video. Give them all this psalm. Make una help me dey put am there so that they will use it to comfort themselves. You are not at fault. It is not your fault. It is not your fault because evil has overcome those that do these things. They have sold their souls to evil. Make I read Ecclesiastes for you. Ecclesiastes 1. He says, so Ecclesiastes, sorry, Ecclesiastes 4, Ecclesiastes 4, verse 1. He says, so I returned and considered all the oppressions that are done under the sun. And behold, the tears of such as were oppressed, and they had no comforter. And on the side of their oppressors there was power, but they had no comforter. Wherefore I praised the dead, which are already dead, more than the living, which are yet alive. My dear sisters, my dear sisters, our God is a God of comfort. Remember say we just do past Pentecost now, where he say he go leave the Holy Spirit with us, wey go dey comfort us. We no get another father. We no get another God wey we fit call. For them to dey do this kind thing, they believe they have the power. They believe say that they go fit press us down. But we get God wey we go fit call upon. Say, Papa, this thing wey dem do me, pain me. Wey go run to our rescue. Wey go release us from the oppression of wicked souls. Bible tell us say we no dey fight against principality, we no dey fight against flesh and blood. Say, but we dey fight against principalities and powers wey dey high places. He say na we dey fight against. And all these things, rape, death, kill, kill, na part of all the principalities and powers. When they do am finish, you no get wetin you go do them. When they do am finish, even if they carry the matter go court, you no get money to take pursue, they go carry your case through way. They go begin ask you which color of cloth you wear, which name of cloth you wear. They go begin dey do all those ones. But God, the God of justice, he dey there for us. Make we cry to am. Make we run to am. To give us that comfort, that expected end wey we need. Some of them go think say na so na their life reach o. Some of them go think say na so their life reach. But when they don pass this stage wey they get power, their power don finish. Then at their old age, they go begin dey run. They go begin dey run o. They look for witch wey they go call. They look for pastors wey they go call. They look for prophets wey go deliver them, wey go tell them wetin dey worry them. Some of them go dey look for pikin they no go see because of people own wey they don destroy, because of things wey they don do back, because of things wey they don do. They go don destroy people own. At the end of the day, at the end of the day, they go dey find pikin wey they go call their own. Our God no be foolish God at all, at all. He's a God of justice. He dey pay back. And when he pay, he dey pay correctly for everybody. You go see that they call winch. Ah, na winch make am. Ah, na winch. Ah, na my wife make me no born. Na my wife do this. But whereas their past dey dirty. They go carry them go where they wan carry them go. They go say, "Okay, go beg the woman. Go look for the lady. Make you say sorry." Where you wan find the woman? Where you wan see am? Be careful of your youth. Be careful of your young days, so that e no go affect una for evening. So that it won't affect you in the evening. Hallelujah. All girls, all girls wey these things don happen to, children, boys wey e don happen to, the Lord has a place of comfort for you. It is not your fault. The Lord has a place of comfort for you. Read Deuteronomy. Make I give you Deuteronomy. Read Deuteronomy 22 from verse 25. He said, "But if out in the country a man happens to meet a young woman pledged to be married and rapes her," the Bible dey talk about rape. So he said, "Only the man who had done this shall die. Do nothing to the woman. She has committed no sin deserving death. This case is like that of someone who attacks and murders a neighbor." Hallelujah. He said, "This case," na Bible dey talk o, no be me o. "This case," he say, "e be like somebody wey kill im neighbor." If you carry woman wey no be your own, wey you know say na another person own, you come go rape am. Na so Bible talk. Everybody wan know wetin Bible talk for this kind matter. Now I dey tell una so. Ma Pauline, God go bless you as you dey take the right put. Amen. All of una wey dey come online this time now, God go bless all of una. My dear sisters, no matter how e be, make we try. Make we try, make we dey pray for our children. I know say many women, we dey take all these things carelessly. Make we dey pray for our children. Make God dey protect them everywhere where they dey go. Make God dey protect them for us. Because our power alone e no reach am. Our power alone no reach am. Na God na im get eye for everywhere, na im dey see am. So that the grace of God wey take dey cover us, make e dey cover our children dey go. My dear sisters, wetin again I wan talk for this matter? I know say some of una go vex now o, but make una no over vex. Because they get am for parable for my place, say who no want war, who no want wahala, say na im dey take fence round im house. E go put gate and fence for im house. Anybody wey come cross am, na im come find trouble. Make we too sef dey advise our children. Make we dey talk to our children. Make dem no dey waka yeye waka. Make we too sef dey encourage our children. We know say na Europe here, na we for born dem, na dem for grow, na dem for dey do like say everything na Europe o, everything na oyibo. But make dem too sef dey try. You know say Jesus Christ tell us say, he say, if man just look woman at all wrongly, eh? The woman just look at, hey, see as this woman body be. He said that man don already commit offense. My dear sisters, make we dey tell our children, make dem no dey naked dey waka. Make dem, because you know say wetin person no see no dey hungry am. All these things wey dem dey do, eh? People dey wey no get that mind wey dem go fit take hold themselves when they see such things. People dey. Na im make Bible talk say man wey be say he know say he no fit hold himself, make he go carry him own woman, make he go marry, make he go carry him own wife. Some men wey dey wey be say, look, I'm talking vulgar this evening. Some men dey wey be say once they see woman like this, their body don get up. And as their body get up, they go dey find where they go put am. Make we no give devil. Make we no give devil chance. Make we do our own for inside. Make God help us dey do the remaining one wey we no fit do. Sometimes, some of our women, dem dey overdo. Sometimes. Make we take sense dey do am. Eh? No be say make you no wear wetin you like to wear o. Wear am, but wear am decently. That's all. Wear am decently. I no say na im dey cause am o, no be wetin I talk, but I just say make we dey try to do am decently. My dear sisters, anybody wey dey go through that kind of a thing this evening, anybody wey e be say e know somebody wey dey go through that kind of pain this evening, I want us to pray. I want us to talk to God, that God should give that person peace, inner peace, that God should help that person to forgive in yourself. Because the thing wey dey keep person for inside this matter, really, na say you no fit forgive yourself. You dey ask yourself, where did I go wrong? You dey ask yourself, where I for make mistake? I want us to pray. Father, in the name of Jesus, our Lord and our God, we come to you, O God, with our sisters who have this problem of rape. Maybe till today, they have not been able to tell it to anybody. Lord, today, they are confessing to you, O God. Father, see their pain, see their tears. Lord, give them your peace. From all these years that they have been crying, Lord, that they have been put down in the bondage of pain, Lord, grant them freedom. Grant them freedom in the mighty name of Jesus. Grant them freedom from the chains that the rapists have used to chain them down. The chains of bitterness, the chain of unforgiving, the chain of tears, the chain of trauma, the chain of fear, the chain of shame. We break that chain this evening. We cut them loose in the mighty name of Jesus. We set them free, oh Lord. You said, whoever comes to you will find peace. You said, all those who are heavy laden, they should come unto you and you will give them rest. Father, wherever they are in this world today, Lord, we bring them all before you. Even little children that cannot speak. But Lord, you see the heart of men. Father, we pray on their behalf. Lord, give them your peace. Give them your peace. Give them a new beginning. Your peace that surpasses all understanding. Wash them, oh God. Give them a new life. Give them new hope. Give them new trust that they can trust in you. Let them know they can trust in you. In the mighty name of Jesus. Lord, give them a new beginning, a turnaround in their lives. In the mighty name of Jesus. Thank you, Father. Thank you, I am that I am. Help us mothers to realize when such things are happening. Open our inner mind, inner hearts, inner eyes to see when such things are going on before it is too late. Father, help us. Help us, oh Lord. In the mighty name of Jesus. We give you all the glory. We give you all honor. Thank you, Father. Thank you, Lord Jesus. We lay our lives in your able hands, oh God, till next Thursday. Lord, protect and guide us. Direct our footsteps. Keep us under your bosom, oh Lord. In the mighty name of Jesus, we pray. Thank you, Father. Thank you, I am that I am. In Jesus' mighty name, we pray with thanksgiving. Amen. There is something that has been on my mind, that God has put on my mind. As I've been able to do this one, I know I will still be able to do that one next Thursday. It is about women, married women who are in their husband houses, and they still see themselves sleeping with men in their dreams. The Lord will deliver each and every one of us in the mighty name of Jesus. So till next Thursday, that will be my next topic. I want you all to come back online. If you know you want to be delivered from it, come back online next Thursday and we talk about it. God bless you. God keep you in the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name, we pray with thanksgiving. Amen. Till next Thursday when we go meet again. And bye bye o. God bless you now. Make una open una eyes o. Shine una eye. Na bye bye.